bro, gua mau coba pakai knalpot cacing seperti ini ya bro ya. Untuk kaki-kaki gua memakai per biar dia bisa bergerak dengan bebas bro ya. Oke, kita langsung aja tes mesinnya bro ya. Untuk tangki gua nggak pakai sistem feedback ya bro ya. Nah, tangkinya seperti ini, saya gantung. Kita isi dulu bahan bakarnya bro ya. Sini.